Nirmala kenyam ka nasdiala konten barwani lingwaseme biya kamal ka Nur Online TV channel barwani ci banaka linkel ka tadana ci leer ci ben keja an wala changa jandang ro badda ka pay ngwar ron kin dang ro jandang ro bakel become more information killer lot ka rodien banaka lingwaseme no ka jodan ban lingwaseme barwa ci ka timbe baaja kono ci talk ka jan leer bu kon lingwaseme biya kamal and mandu ni chang ko nyamile non roasni me gwiji video me gwiji ka YouTube gorno der channel de support me kan channel kan je support won kam gwiji ka Facebook page da kan Nur Online TV gorjeno jinderi Nur Online TV der je follow kam kan subscribe on ka YouTube wer ka YouTube yo jegan wana mani report ban lingwas me ka report badge no banaka link ka taran ci ka toga ja ken ambar wach no ka kwiri ga manan ci tok gwad me shagan wore a nekten ena bana kula we ka korana ci to ko wudir ena sam report ti ka badge ban we baga manana chala da United Nation ka ja report me ani sha report ni am chan ja linkel ka tadan jolat ke ja jawo shalat gwas me shalad wonene shagan wore ki won wore kel shajanak ko won warna motek runti jandanga rawide diok ngode ngwet ki gan matot jenna ka jeka Kosh County ka South Sudan Unity State jomo chajalat police ni tintere wich ka Unity State binimi jente guruni jandanga rawide diok rodi na larun deb kade ano jena wa nakaje alu revenge attack no aramdanan shana gwasame kimala victim ashude shala Sunday tap chol jena wa kwatar geneje no wa tik ramichan ka korgwan michiwe ka bintiu no kule la cam la displaced IDP cam mente bintiu ka shanga jandang rawide kel ka payngwan mi motte kore de kolarte kore kenin dang baron tema dia jano take ramichan gre kal karopaji cam wano ki ka DP cam no chinedin kontin la police ni la Unity State Police spokesperson John Malit charai ke radio tamazuch ki kala do nena ramadan chanak inshallah Sunday tap chol jenna ka je ke Saturday na ka je ka chanya dangar wi diech ka pay ngwan ron kin dangro jen dangar wi bakel ka jak payam no Ramadan dong naga ramkel ka community ba ramamoni ka jom chalat wa reg midit ko jene revenge killing next Sunday tap chol naga ramkel milaran marka ramesha nak jen ramesha nak IDP camp ka jen chang yandang rawide kel ka pay ngwane paywa churam moran marka wut ka medana chanak no ramadana chanak chale mani album me chanak bintu camp shiran chi man mo no charam mo cheje chol ajen do bran nak Sunday tap chol ke ripodana chalat shimali chala do nen jen Sunday tap chol chanen chanan wo jala ke jen gwasamo wa niga ne nat ke jen ne tin kontin nakaje wa you can shu mak ka shu kan shu attack niga jen gwasam wa shu kan shu nak kinere konte ka bom ka Kosh County wa kan right en wo dong ma charam mo chaje yen ke kana kon yen chala den wen suspect point de wo jen roda bar alo kana kon jek ka chala do na tin bo ba gur ba je ka do badan en chere mo che jelat ke je ke ripodan chano ka joran chalat gwasme en ko dana ci tok ne ken nyam ne ka bintiu cam ka DP cam re cam kan winami jena wanyi ne tin ko la ngwene tin kontin ngorun ken ngot ken ka kwa ka jodan chalat alo cherem de kon cholo no ken ni gni ki ka ne tin kon ngot run ken ka kwa ko ram chana ke
te ka runde jandang ro wide diokoro dien minyo da no jena gat ngode ramatot chi ramadit kwa o mishire keben no shemuna na chalat gwasame lona me just a riben killing ke report an chalat Simon Gadet Mila Ran Community ka Community Link Action and Development Organization Mutual Clado again a share one a lote ka civil society group ka unit state share confirm no shire muche na mecha to ka share condemn share Ramadan nagran share condemn no men chalat jega long again civil society shikana condemn ka dob dana cha nangni jen gar tor money re wika ko kanti ajen dob dana cha la no so muche na me jere dana cha lat Ramadan nagran point wa ramit ladich ke ramjal kamach ajaram dana chalat ngai kone la riven killing ajen kele jeng jalun ke beni jen lon ka jen dana ci tore which mi ke unit state and okay report dana chalat gwasme na me da la jen report niam de kon rodan palping ke liengde gwaye chana manan to ci kon ling gwasme ka ta dan che ke to ko je Ramadan shana ka gan matot de ko la ko te run jandang ro de ko rodien ka chol sunday tap chol no cha yir cha jabat ram jen kanalat bono dong me jen nagrana ka dp cam ko chala do jen riven killing chairman shaling wasman minyo no di cha yir cha jabat ram kel milaran marka rame cha nak ka dp cam ne ken yam go cha jandang ro de kel ka pay ngwaro kin dang ro jandang ro wide bakel ajari gadan ci to kono mo mede kon linkenyam rega do den gwas me men banyo ko manyo ga yekel bala jen ku ko dana ci to an ko mo ko ci to gwas me ke ripo dana chalat no chala do ne ne ci ko ci to ni be ran ci ko na ngajen o re wije chal ke wudier no ci ko ci to tin kam ku me spele ayo no kene ku me mo raike kim yadit no ko ko mo che tuong no pan keje ke ripode dane che kon diala ngach re ko mo no che tikelit no ke che tikete ngwana lat ko dienten bari por bani ko linkel ka do dane cha no keje ki men chalat ke kwiden wo ngumi chore la exactly ki ngumi che tuok ko de ko ro dan palping ke liang de gwa chana je linkel manana chalat Kaman ci tuok ka udier ke mendanan ci wada lat shalado kur ci tuok nepan ke cenya dang ro baro ronkin dang ro widi jandang ro widi bakel shumen walle ko ronkin dang ro widi jandang ro badak ka pay ngwa ronkin dang ro jandang sorry ronkin dang ro jandang ro bakel eno ka pay ngwan shang jandang ro badak an kur ci tuok kur mo tuok kam buni ten chol kon ken wo kuma SPLA ayo kene kuma kirmi yadi la kuma SSPDF South Sudan People Defense Force no kene bondi ale kokien kene tin kontin chikormo chatwok kamdien ke ripore ni ame chalat ke chikondi ale ngach kormo tuogolo de kono cholo no jen chi kuma choro ale ka niga kore ni ame chituogene no shukari ale ka no biken kuma SPLA ayo biken mak kawudir men me kan roda long are kur moni je joje no chade ni SSPD up to ngwane kan long chakanak kaka kor me chaga joj shukar ji en chorde no nyoko mu ku kero de no mobilize ke ping mi de long and mobilization mo kawudir ke ka gotin ko ken chala do cha jang cha kanung chitat chikaben kan warekel no ke general to ngwan ko kume SSPD ko biken udir biken kula kap kajen kore ni ame chitu ko chaga joy ka dor no chicken mobilization ni kan nyok mu kan lat are kore chitu ok che joje no nene shari po chala no chikume SSPD no chala no chicken which wudier chicken kablo tikare reak chak tun kien ken video ni kien no chaga share ka social media to nyu no ken chiga chubre reak wudier chicken wudier igana kap duno kan casualties ke mandana chituok kana kon la dana ke ka tiare nyali turken tur ne tin no chine chubre wuch
no ke report me cha ko lat gwasame ne tin content wano tela jiku me spela yo ken wer wa amikel chikala do ne shika mutual tactical withdrawal chikana lat kan shinero da which go ne bigo kon bere which and then ba manda de lat de kula la ken anyogan wala ka chanja ndang red badda ka chen pay ngwan mo bo ron kin dang ro jan dang red bakel je joje no ba che kore ro da nyoka che ro da nyoka mi che tuog ba report chi alinga no churian tor ka wudier kan de ne SSPDF ani mandan ka changder ke report ana chalat duno ke jen tok tiang ame awachi koryo nyok mun yuda ro da nyok ko chi GSPLA yo chi kana nyok mi nyot kana tin ke kuma SSPDF ke report ana chalat mu do de ala kor ngure tin kor kan ro da kapchong na meri ngaji no ke now ke report ana chanung wadi ni SSPDF chi shop ko wudier ka chaganen ka tiare nyal ajen ta dan le ro de men bana kula ngaje ne kuma na mo la kuma kirmi yadi ano la planin ke le gor kano de ke kuma SPLA yo ke le de kana gota content didetin de kana destroy ke le ano no agenta dan tikitin chinware tin kon ku jana kan dial chare ale kan o ba nuarin kon te ka kuma SPLA yo pin da kama char ba kan dial ba ka juj ke ba ka yar ko jan ndana gor ke na mo e kirmi yadi ke information de shala da wakir che bedjen mu dir long che yor pinga kwide in content ka panal ko bi kan goten content te jas felayo ten kel kanet kon la sibiliane na bi kan ka joy ke bi kan ka wo gota content ten ana me karwade che nyoda no chicho amichit na me che brodo bi mal kap chong kun kuma SPLA ayo chikaro yaje no ne kon cha joy kenene la ne withdraw ne binero da leg jok binero ya le ka bine ku lunjok ko mun munda ka shienda babu jing ne tin chine de rach shirka jen kor to on wala shi point en ken ne rekola de ne SSPDF ko bendere wo chikan ga wang men tech ngai kon diale en kuma mu wang tech kuma no ma shi kuma jen la chere ka do badanan be to tin diale chalat chega bedak ko ngai jeno civilian ke ne ka chenke din jawo joyar batan kuma na me joy kene civilian ke kuma SPLA yo chicken deer katin kono ku kan ga destroy peken ko shaga mo ke yoten kono shangun ko ta jugono ladun so na me agenda na shoda lat en go en walle ke report ana shanung wa chikume SSPDF chigo shup rewu deer na kwa kunu more information kono lat korodian dino me lero do gwata me awaken de ne SSPDF chicken bejan rewu ko deer chirmen ya medan chicken kolat of course kan de ne SSPDF dial chigo shop long jel kan ka torbiel tidit ka kan bokwa ka backup renyali la helicopter chirmana ngai kana ko ngai kana no an goron fo chicken longa kuma SPLA yo en me cho lat gwasamo ajeno course dit ka koromo kan pega dana chitenien kana kon lat no peng muninde dundo shi chomne ne kon la dena SSPDF kan ne kon chuchop ka wudier ke dam ka jo dana chalat men bi angaj bako wudier shi en kada na tig tene won no chaga nam chaga nang joko ngai ke jeno ne ti nakan eneran no karamadan en belke lungwa da me menang nuari lolgat kot jaramdan nang nuari long ka wudier wano ko kan ci mobilization kan lat gonna dial wa charo shot ka mai wut charo shot neka dor ndanan te te gitin ke chai ne kel kan dial no ka jang chaga nun kan god dial ti ko bikanetin kolan wore tin te wena mo tin cha jogo no kabe goten konten GSPLA ayo tin ki kabe center ki headquarter dung SPLA ayo no kajen apanal chiko chala harke ka chaga direct kan chulalet ka yuri kan garyale ka te kam ngene content ba kor mo budgeter tingle liu korbo eno bi ngaji no jira mi cha ko kuma na lat ke kirmi yadi larno bene diara to ba ko ko yoke gwasame ko chi kon di almanda le ro de chana jelin gwasame report de shaling mi shalat
ka sha kun pinya no shi kuma SSPDF shi ko shubre wi ka wudir namo agenda nan chiben ke lar dana shalat ka social media ka shalat bana ne tin kontila nware no shikan tactical withdrawal kan lat ka wudir ka roja dana shalat shi kuma kirm yadi jang kan nware ken konte kel shagan en ka tiaren yalle tur ka rodien namo agenda le roda quick kon mo bro laden ware kirun to know information e chup agen mishit kana mone take a report mishalat gwaseme no report me ko le latinating kontila United Nation ke United States no naati na chuje longre wika South Sudan kamen rambel kana raina bel kana kuma kirmi yadit ke report mi kana gwase me kala do nene kana ne tin wan kono tikar refugee camp tin te kai DP kinaro ke ka chaka tich kana ideality men ku complain ke je wa ken lat kan no tele kwan ke tele min mi shamka kamen dianen yer ka boni long kani rewich no nyoitetin kan jen insecurity ke ta danan dong liuna ga jere which ka cha no mo cha de kepchong tikala den wona mo jen danan dake gwata me chinedin kon tila ji humanitarian chi roj bona longa ta dan len waru din geje tem chikan lat gwasme kan ne akene ne mi chine we log ne now shit ka goten ko na nyin tin special got content opposition group take tin kan civilian kel wa cha no go de ganong kwan ke de ka lok ka mi cham ka wa de al cha ga block juba telare nyal mu we ka te long mu we ka wa na me she fair ko kan irin kontila ji humanitarian en rande kan lok tika government side tika opposition side jiram mo lurur ko de jilwa ka jodan chalat gwasme ko dong de kume da unong no ba lung ne ke ki bikan kwak bikan ka divert ka do mishajan cha jugo no mlajian mo che chuong ka che te justice mudatin ki te against human right lo just human right violation malat ke kume ke me yadi ja ko jugo no ne ko bu woj bokule gwa der gwa no ne dialti ni no dien kala ko de me dar shubkake korune de ne korun shi civilian ke reporta na chalat gwada me ke screening me chalat kenetin kontin la humanitarian chalat ne de kon shuje long gwada me ka god panken wa ke mal no rishit allow ken chi ken wene telkon me sham ken chalat no ne ri job ke kit wen yam tila god wa ketin kon sha screen wa chaje gon ne de ti shushkan ke bot alo pondian chejek tiga ka undernourished ko telekon mi chamkana alo ci ponin je tel piu pure tene dongde kwande da ponin kula ya lakaje chala ti dialati e kum so Sudan te ke ken la dialati ne ke logdien ko blog be chup gonen content te ga te ten ka te men te ten ke nyirien ke kum SPLI go Canadian Contila aid workers she can no de ka medde kana top duno shaka block shi man shaling gwadame humanitarian group kene shaka deny permission cha deny ka ko la lat kan ne nan kun mana ba ka lok ba ju shi ne go ko me kirmi yadit so no mo mil herode report me shu kan ne Contila ji United Nation no malat ke kum South Sudan telemal me benung ne ga long kana more suffering ko kum melogo de ne kon shu de ko lok no ma je ka long report di ne chalat gwaseme chalat wonene wa South Sudan wa cha ka mo ke yur shu ko 50 million ka kwi nyaj ko ba nyaj ba ja kapchong am por jagamo wajen belet ka chalat belet gon dangro ko rodien ke report na chalat belet ka bargazal kana wara bala wajane am por jagamo te yur shu ko 50 million US dollar ka chalat jen be nyaj ba ja kapchong re wichim binimi re jane alo project ben ka jane ka rodien alo dor jane ka jane wa bo operate ka 5 years ke betikarun dang die benede ko la jang bakalok en gwada ndana belet ti me chala rieno sen bargazal kana warab state kan gwada to kan gwada content wa tin chui na tin long tikala do ne am project me be 1.7 million people 1.7 million people ne de malong wa bakalok ko chinyoy ka bedak ka chiti ko ken chik ka bedak shit ka dung kwana mo wa be ken realika project point wa be putu go baga kamrar anyok point ba na laro weather je ka la climate change danan to mi dong mi nyoj ben na jugo no nyoj ben mi te disaster mi be laro disaster ben ba yu kapchong
anya wajen gwada wa bana loko ba tej ba galat re wicin ginami ajanta dana cikan lat ke jeno no dino ce lat gonna di alan pol jigle da karwa da ka warab kana bargzal ke ripo dana chalat maybe they can extend to other state no mid pin kamal kwa kujeno me janki da laka muno bika benefit laken bane di al ko ken ba gapel kana kon ngach son me midten 50 million US dollar project charge to ko ba nyoj ba ja kapchong kano ba food shortage dan le rewi ka sos dan ba kapchong duno ko le la got dang ro ru din chare le kamone na me da la man dan di yenele gwada me ci United Nations ci ka kuma kirmi yadi ba ci kan la nyok mute kana te ri gan ga ti ka kuma kirmi yadi te ji kan ti kan tene ti kan ga wona ne NOL revenue ke yuri kona jiga ka jat ki ka liet wekene mashui na dare wi ka so Sudan ci United Nations ka lado ne kane antama kane konta la ji humanitarian ci la dun ci kana ma lan mu de yen la layen ne konta la ji humanitarian kan tup ko kono kan log million of people ten kono shu ka tel kwan no kane dialati lokan ji humanitarian yen pain kun yen kono kule la kwaro fisher wi ka so Sudan ci akule jengni jeno kan yuri kon jigin ga bialat ka poken kun ke biaga cham kwala la dun de yen lat men kwala ro leadership kuyen le jago lat ke ji humanitarian ta jo no mla jena ma she chuong to chale wrong ko kwiko jim jai kwanya la kwera o jin bine ga serve she will be destroyed ka power ran te ji right now million of people we ka so Sudan wa te gare but no kene to ngwana kan lung cha jo ka khoro ji kem anyo gwa da mi rewi ka so Sudan food insecurity te la kwanda ga tele kwan kene de ala ti ke le kwala gwe ni kan gwe kene ka ji humanitarian cha golo jogo no yen mla diana ma she chuong ne kon la kwar cha gwe ni jedun duno gwe jene kunden konenten wanamo ka jomu charat gwasa me wa ke jer wona me batekane chop ka 7.8 million people ti ko expect no kan big chu ketel kwan lo bot betel kwan misham kana right now was some places down there can take farm management chal ke bot ron bot ki metel me de cham chalar no money kan rajikala do down there farm manager tin kan de kon bishu jelong gwasa me ke gat tingwante chuke kini tin konentel kwan tin chimel no reshit tin cha men rung cha ejek ka ti dialati yerka ko dana to kwala gorno de lalet de dakma cha de jelun de mal de jenu ko kir ko ele lokko le jangne kon la South Sudanese citizen ku le chuch kam ku benefit je chagwini wa South Sudan der woni amede ke der te ka mu gwa ma der lat kaneka a cikala da wani ne situation mishi da me wani jan ga muko getting worse ke wani jan ka jek wa ko rubu ga remno rodian nyok en ko ngwane ko kwan ke na muko ka tu wa chero da reven price de kelu nyok gwa da me ji humanitarian ba cha gal lunga mi je ka openga ke ku mi kirmi yadi ne de ga goten kon shu natin nyok re wika so Sudan wa bi jebo bo ka mere bana rode kamar de ne sha nyok mu ga gwa da bo wa ka ne kon tup ko kwan panken wa chicken kwan jikan butu ko mi ku mi shelo no banat bagaling wa tele kwan bukana to so na me barem ni chojelong rai raja me kala me cha chinanyo ko te ke kuma she na kamle le rai which ka South Sudan kuma she na shela do ne na chinar ndem mat kam dan le rode rai which ke juba ki kor ki rik ko to rai which ka South Sudan you can others country ki international community cherki United States no yen chi ade involve ko de yen interfere no ka sovereign country ki win long rode karwade wa policy na dan to che na te tin gwasa me wudi China point de wa ko benefit ka oil and instability dana to re wika Sudan ko benefitin ko ne content cham ke liet ke cham ke goal ke ken China ne so me with Sudan ko we te kamal chi China che be survive so ku jamo goal ken no de Sudan da te ka suffering situation de situation me dire situation so de kan ngwa kan kula cham so cha ko gu jeno an na me karwa da wace chon chi China che de gu ni liet karwa da no che go re Sudan is de te kamal cha jogo no me le mo che chon ka re dana cho komen ke jeno tel ramde interfere ka Sudan internal affair edo de na bit especially like no china de we kichi international community kan rajeno de da kuma cha de je luny so na mo mi kan la ken but gwase me cha kula jogo no ne nyu de jeno ku yen sapono de Sudan de tererika de Sudan de tere kurmidit kan mu gwe na kan de kon la Sudanese biga tegede gwan motene korten runi ni chang biga go
na me mi cha lar ken wo me le jene she chuong ko focus tun te kaliet queen gwin investment dan le jene she agwini so Sudan is there te kamal so na majega bo mi te le reform re ka so Sudan te le mal me bi me bere wi ka so Sudan ka ji so Sudan dial bi ki chu jelong ka jen mi shirgana me cha ju no me le jene ja ka so Sudan ko bo jeka ka kuje mo raj dan ka lat ken Chinese cha gu jeno she chuong duno lat ken ko ku ga benefit kamandan en le rode kire ko dan le rode wi ka so Sudan cha gu ju no chwa focus ka wo she invest ka oil ko kan the largest investor ko oil field ki ka petroleum ka den ko sham ka so Sudan cha gu ju no ne me she chuong ya nya ka gwe nya ko do dan na nyam ko je so ne me je na go re de nya ka kon kel ban nyo je kan na the report en bi atega mal bye bye